What's up mga karuba, mapantayuman dito'y Banna, Ilocos Norte. Adang min kabaro nga pasdek food park itinagan na Rufinas. Kung napintas si ka, tanapanak na ki-opening mga karuba. Ti Rufinas, ket makita dito'y mismo a sentro ti Banna, Ilocos Norte. Ado ti panganan na dito nga food park. Kung napay ti manager dito ani JR Morales, ket adda kanupay mararamid nga function hall jay likod na. Ken adan tupay pool area na tun sumarsarnupay nga bulbulan. Makita iso na dito'y abay laeng ti Tiandaan ken munisipyo ti Banna. Bale bumaba ka laeng. Saan nga narigat nga saraken mit kiddi. Ket no mapukaw ka nakat di agdamag ka. Kasi lang kasimple na. Okay. Ala intay man likawen ket dita uneg na. Addag kakanta nga babalasang nasa seksida sika. Diyan mo di kita nalasang dan. Ngayon madi mabalinti sumipot-sipot baka isupot nak ni baket. Nagkuyog kami So ito'y latan. Saragan tayo ti. So ito'y latan. Aglikaw tayo dito'y. Adda wishing well. Adamit nagyan tayo timba. Ken adda pa'y barya dya baba na. Basit pa'y ata kabaro nga rod. Ti style na gayam dati nga food park ket kawayan style. May kombyene ti masungsungad nga summer. Pasya rin tayo pa'y di kiti daduma nga panganan. Dati umuna nga panganan ket pag milk teaan. Ne, nalakaman sagbebente. Ada sagti 30, ada sagko 40. Ket nalaka Ken ada pa'y burger na. Ne, basaan taman tayo nagana buong giorno. Buong giorno ang buong tiulo. Nangaralanda nga damit tanagan na. Baka idi madida pinalabusan ni Junior nga bungyor ti panggawag da. Kaya't kuna na nanang rumarag man kunamit ni nana nag bungyor no. Ito nakaalaan na. Ala. Dito yung metbangir ket Ratski. Dito ti ko na da Ratski. Saan nga agbatog siguro ti mata na dito makimbagi. So nga Ratski. Amo yun ni Randy Santiago. Iso ti original nga Ratski. Dito yung paghalo-haloan met dito nalaka mo ti halo-halo da. Ada pa yung tornado fries da. Nga nalaka. Dito ti may isa nga magusto nga ganyan. Ta tiritir. Pada kami nga tiritir ti panuno na. Nalakamit nalaka pay di gito halo-halo da. Umayo pa da siyan mga karuba. Na yung masiguro da. Aglalo tata summer. Okay, dito yung met bangir ada tayok ta. Anya dito? Dito yung met bangir ada takoyaki. Magusto akmet dito makmakan. Dito yung makmakan ket nagapu Japan. Di ka di mo ti takoyaki ket nagapu Japan nga octopus bits kano. Isu nga awan octopus bits na dito takoyaki yo. Saan nga pudpud nga takoyaki deta? Peke. Joke lang. Okay, hintay mo di tayo bangir nga pasdek ada pagshakean. Ngay ada buko shake. Ada pe pagsisigan ada silugda. Apo na imas met nalakapay nga maramanak to amin dagiti tutta. Sumaruno dito nga parte met addamet inasalda. Apo na imas dito inasal. Lagi tayo mahilig tinisal, welcome kayo ditoy. Tapno saan kayo lang mampan dita, inasalan dita. Kasi sikat ang inasal. Okay, napintas kayo nalawa dito nga pangalan. At bukod ng table, ken chair, nga saan nga agduduma. Agpapada amin, uniform nga kunada. Hanga kas rakadi kita daduma nga food park nga numapangka iti may isa nga food park ket ay sasabali da monoblak. Badi na pa kakakulor. Dito'y uniform. Ken may siya nga talaga. Dedan. Agi plus-plaster dan. Asid again. Day pakipanganakon. Apo, nagimasan. Laglagipin nyo Rufinas. Ito Banna, Ilocos Norte. Rufinas. Kasta ti spelling na. At the fountain na. Jack lang amo no mabalin agdigos dita. Daytanan. Officially opened ti Rufinas para kadagiti taga Banna ken amin nga bisita ken taga Ilocos Norte. Umay kayo.
Siyempre, madi agwalinda ito yun saan nga mablesan. Napanak met si Murot ken ni Apo Padi tabareng masibugan nak ti holy water. Ken napanak met nagpipidot ti baryang empurwak da. Nakadunak met siguro da 50 pesos met. Detan, pindangaнаnen, gure kayo biit tayo nak makipila, tasaan lang nilula ti makaado. Okay, before man ti amin, iyamamok kada kayo ni Sir J.R. Morales, may isang property manager, kada ito yung Rufinas. Tasapay kumata mas malawlawagan tayo, ken may explain na pa, di kayat tayo nga maamuan about Rufinas Resort. Okay. Okay, kasarita tayo tata ni JR nga Morales, kada ito yung Rufinas Resort. Rufinas Resort. Kasi mas natamak ko dito ti purpose na mo dito na Rufinas apo isumot ti kasdang pagliwliwaan iti kailan mga tagaban natin eventually dumakdak kil dito nga negosyo ako ket adumet ti matulungan na kada ti inimik kan kastamet dito barangay ni ket alagit eventually matkit ti ongoing pala dito nga project ti muno na pelang mga building na ako ti pasdek na pala ket dito food court. Then eventually we are working on it dito likod na so dito function hall tayo. Then bisangon nanto ket function garden. And then after that, sa moment to met up dete pool area with the swimming pool, kinadat to met iti kastang cottages ng sa pagcheck-inan ti guest up. Okay. So, nabayag nyo yung na plano dito yan. Sir. When Apo Glenn, dito ket 3 years ago pa lang na plano dito and then the construction took place last 2021. Okay. Kapag sa ti pandemya dito ako ngayon medyo kapag ti pandemya idik pa medyo nag-stuck na imabot ti kasikatin kung dito ako. Okay. Kan agyaman na clown ay mano ti kwayo dito mano ti kasnaya stores ada bale walong nga stalls dito Apo Glenn. Kumbida rin karnida. Alagad Apo, ito'y Rufinas food court pa lang agdama, but eventually it will be Rufinas Resort. Ato yung pagpanganan ni Apo, napindas ti panas to na pariir ken adamit event place tayo pero lang agdama sa data kada mga maging eventan mi data ken kaya dito agpabuk ti ng mga wedding event or christening, birthdays, anything event ako, mabalin yung pwede Facebook page ni Rufinas and accommodate na kayo ako. Okay, thank you. So, ada lang dito ayan na natin ang place, Asinegti Munisipyo. Okay na po, Glenn. Bale, few steps away from the municipal building and the public market. Public market. So, ayun guys, alis to lang masarakan. Noong kayo dito, at papakay lang sa munisipyo, makita yun to dito yan. Di ba? Okay, thank you so much. Sabay ko mata, umay dahil tulad natin dito, Masyaran. Actually, first space pa ilang DJ, first space DJ naramid ng nag-open nun. Dire-direction to Betan. Okay, thank you so much. Okay, thank you. So, dito lagi din guys. Sapay ko mata, nag-enjoy kayo kada ito yung video. Tasapay ko mata umayo pa siya rin, dito yung Rufinas Resort, dito yung Banna, Ilocos Norte, nga nakapinpintas. Ken dumakkel tupa ito sumarsarunong aldaw ka sumarsarunong bulan. Okay, once again, this is again your Konyo Boy Apong Glenn Rep and English Ilocano Aglalao. Peace out. Bye-bye.